Koordenadora Grupu Traballu ba Reforma Setór Justisa, Lúcia Lobato, ho ekipa, relata servisu no programa reforma setór justisa ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Bainhira remata hasoru malu, Koordenadora Grupu Traballu Reforma Setór Justisa, Lúcia Lobato, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kuarta ne'e dehan, hasoru malu ho Prezidente hodi hato'o servisu ba Xefe Estadu. Ami hasoru ho Prezidente da Repúblika atu ko'alia kona-ba servisu ne'ebé mak ami halo daudaun. Se ita-boot sira hatene iha loron hira liubá, ita simu ita-nia ekipa de espesialistas ne'ebé UNDP ajuda ita rekruta atu mai apoia grupu de traballu ba reforma da justisa, ne'ebé sira toma iha semana kotuk. Portantu, ohin loron ne'e ami hasoru malu Prezidente da Repúblika hodi informa kona-ba servisu balu ne'ebé ami halo, i ao mesmo tempo husu ba Prezidente da Repúblika nia hanoin kona-ba reforma rasik. I ami kontente tanba Señór Prezidente ko'alia sasán barak, i apoia atividade ne'ebé mak ami halo, i husu katak tenke servisu lalais uitoan. Lúcia Lobato dehan iha enkontru ne'e sira kontente tanba Prezidente apoiu atividade ne'ebé sira halo, no Prezidente husu tenke halo servisu lalais, tanba setór ne'e presiza duni rekursu. Iha enkontru ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta apoiu 100% ba reforma justisa, no Prezidente husu atu halo servisu ho lalais. Emerenciana Pinto, STL News.